Miss Recharge Radio ku Brian D di djaluna pa djabièrnè na UFM. 98.9. E Jona mané primitivo nos bai te conversando con Ashley Wetalo. Eh, si bueno busca bo regalo pa dia di mama. Nos bai uh, dunabo lo cual de diferente opciones que botin awe tarde. Awe ja, uh, awe te awe ja ranson. For, may the fourth be with you, um, Asha. Sí, may the fourth be with you. May the fourth be with you. Hey, con ta bai, con ta bai. It's been a long time. ah. Isa, nos kumsa hay mo falta ki banda na Ah, kama. que caiga. Nos de back, nos de, nos abim pa queda. Hopi bon, hopi bon. Asina mes mi ka tende. Tremendo, tremendo. Asha, contanos, conta bayendo na Pandora, uh, pa lo cual ta dia di mama. Um, dia di mama ta den full, full swing. Nos tin locual ta trata e gift sets nan, e Mother's Day gift sets, ku tin 30% di descuento na momento aki. Ta mis laga fo, nos tin e free bangle, uh, ja, free bracelet promo ainda andando ku, ku bo compra di 150 dollar bo ta un free silver bracelet, ku bo compra di 325 dollar bo ta bo free rose bracelet. Wow, tremendo, tremendo, tremendo. Ese, ese ta, ese ta nice. Mirando ku compra di, eh, den caso ki nan cerca bosnan, di compra di un cierto valor, Bo ta duna algo back, dus e ta algo super nice mes. Correcto, correcto. Dus uh, e ta conveni bo shop na Of course, Pandora awor of aki. course. Y eh, Pandora ta number one jewelry brand na, na mundo tambe, pa colmo. Correcto. Ke men ora ku bo regala un persona, ora bo lega mami un, un, un regalo di Pandora, e ta bes su mes extra special, eh? Sí, sí, sí. Nos a, nos a, na bin pa domina. Eh, Pandora a tuma e num, number one spot. Y nan tei, nan tei. Nan tei, nan tei, dominando completo. Pa, pa lo cual ta new collection. Kiko sina bosan di nobo? Nos tin um, caba di sa, lo cual nos trata e Mother's Day collection, e new cycle a caba di llega tienda. Dus uh, pasa buak, nos tin tur e charms nan, de lo cual ta trata Mother's Day, um, y tur e otro joyas nan di Mother's Day tambe cu a llega. Um, nos tin e gift sets nan si, cu tin pa basta tempo caba den e tienda. Um, dus eseinan tur, tur, tur nos tin. Y si bo ta buscando tambe un regalo mas special, mas, um, como ta bisa, mas diferente, nos tin tambe engraved options. Dus bo por escoge di, eh, dus manera lo cual bo ta bisa e plachi, si bo kier cuadra, rondon, ta einan bo ta engrave lo cual ta trata e opcionnan cu nan tin. Esei ta bira completamente customized den e caso kinan tambe. Correcto, dus bo Nice. ta haya un special gift for a special person, for special Tremendo. mommy. Special mommy, esei te. Yes. Pa locual ta bira stores nan, eh, nos a wak algun dia pasá tambe bosnan ta tin e grand opening di boso store di mas nobo. Con esaki bai tambe? E grand opening a bai tremendo. Mi no Tremendo. tin nada I di love it. keho. El a bai hopi bon. Ah, nos ta hopi bendicioná di tata tin min pres pa corta e cinta oficial pa e gran ceremonia di apertura. Si laga fo tambe nos ta tin e presencia di varios di nos clientenan, varios amistadesnan tambe di nos di e, e negoshi tambe. Y si laga fa, laga fo un par di um, bon hendenan ya cu hendenan conocí aki na Aruba tambe pa um, fiesta hunto cu nos, e gran apertura aki. Dus e ambiente ta tremendo, nos a pasa hopi bon, e ta asina leuk pa wak. Um, pa foto ta full ros. Excelente, excelente, excelente. Mi ta sigur tambe cu e sentimentonan ta sumamente grandi pa asina nan por, ah, por sigui contribui tambe pa locual ta bira nos economia. E store pa tur esnan cu ta puntrando, nos ta menciona esaki tur atardi, pero esnan cu kisas ta wonder na unda e store aki nan ta. Conta nos un poco di esaki tambe, Asha. Um, e tienda ta localisa den at the shops at Ling Sons, um, locual se significa Ku bo tin entrada di Ling and Sons, anto na banda bo tin varios tienda, anto Pandora ta un di nan. Um, ja, e ta destaká, dus di leu bo por ripará ku e ta un Pandora store. For sure. Um, e ta mas fácil tambe kompará ku nos tienda ku nos tin antes, um, na Oranjestad. Um, pa esnan ku no sa, nos a sera esun lokalidat banda di um, WAF. Awor aki nos tin solamente esun na Paseo Herencia, nos tin e nobo ku ta na Ling and Sons, i tambe nos tin nos shop in shop na Bulchans. Tremendo. Pa locual ta horarionan di eh, cada un di e store nan aki na Asia? Conta nos. Yes, mi ta ta saca e pregunta que te bai bin, dus ma puntra nan. Pues mi ta mane, hey, mi saca e pregunta bai bin, dus laga mi sa. Um, paseo ta bai ta henter siman 10 pa 10. Wow. Sa ta na hora normal. Y djadomingo tambe nan lo ta habri 10 pa 10. Dus laga nos bisa ku pa bai brunch ku mami, of bo mesa mal lubida riba un hende, of bo sa mi ke add Por algo na pasa. mami su regalo. Aha. E por pasa. Bo por pasa yenando di 10 or di mainta te 10 or di anochi. Y si en caso bo por Oranjestad, ku ta esun na Ling and Sons, ta habri 9 pa 7. Te ku djasabra, anto djadomingo. Lo ta habrí 10 pa 2. Tremendo, tremendo. Esei ta nifiká ku tur esnan ku ta last minute shopping nan tin e oportunidat pa hasi esaki tambe na bosnan storenan. Korekto, korekto. Pa tur esnan ku ta gusta shop online tambe, Ashley, esaki tambe ta keda lokual ta un punto di benta ku ta hopi interesante, mirando ku esaki ta abrí 24 shete. Korekto. Mi mester menshoná si pa shop online, e último dia ta ayera. Ok. Pero, Ok. pero, dus pa Pandora. Ok. Pero, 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 bo por WhatsApp ainda e tienda, pa bo pasa, dus bo por WhatsApp te ku mañan ainda pa e tienda, anto asina pa e tienda, e tienda por, por prepara bo regalo, anto asina bo por pasa busk'é. Tremendo. Esei significa cu opcionnan tin. Tur esnan cu kisas Correcto. no por make it pa ta den store, bo tin opcion tambe pa por WhatsApp. E numero di WhatsApp cu nan por haci esaki? Esei bo mester wak riba nan Facebook, Nan Facebook page, page. pasobra nan a caba di update. Nan a caba di update. Tremendo shownan. Esei ta bira e diferente opcionnan tambe cu bo tin. Bo tin na bo shop hunto cu Pandora. Así mi ta laga espacio bo invita tur esnan cu ta escuchando nos actualmente pa nan por yega na e Pandora mas cerca di nan. Of tambe den e caso cu nan pa cualkier ocasion, no solamente Pandora pero Pulchans tambe, Cu tin varios opcion di regalonan pa dia di mama. Correcto, mi kier invita boso tur, pasa boso busca, pasa busca boso regalo. Ah, mi sa ki pasa mi awe, awe mi kita manejo, mi lenga ta gewoon pega. Eh, Oh ¿qué my pasa? God. Mi kier invita boso pa cada un di boso pasa bishita nos na sea nos localidad na cu ta den Havenstraat, cu ta Bulchans, nos shop in shop. Mi kier agradeci tur esnan cu a compra, haci nan compras nan aña pasa cerca nos ayenanan. Nos a logra sali Shop and Shop of the Year di henter US and region. Dus mi kier agradeci boso pa esey tambe. Corda si boso den caya e enanan. Si en caso bo kier bay haci bo compras tambe di groceries, na Ling and Sons bo mester ta. E enanan di biaha bo pa haci bo compras pa Pandora. Y en case si bo bay dinner of brunch, bo mester ta na Pandora Paseo Herencia. Ya! Asha! Asha, masha danki pa join us awe tardi. Nos, nos ta topa sigur na Pandora, si? Yes. Yes! Jonas y Deslin.